Tipe-tipe urang Minang nonton bola. Pamain nan manembak bola tapi indak gol. Alah, bajan, bia bana katiak lai ka gol nak masuak. Wah, ado main tadi tu ah. Tu nak gol dah. Namuah tuka tu, masuak dalam TV lah. Ah, ratuan sadoan. Kok amuah lek? Anu main tu ah di ujuang kulon. Asuan. Pamain nan tajatuah, tapi balabiahan. Jatuah kalimat urang tu ah. Bajan lebar bana, namuah el. Aturannya ado jatuah tadi tu, nah. Itu mah pelanggaran, itu mah lah ditungkai dari. Dalam penembak tu gol kan? Ah, gol dah. Ah, ndak kan? Ah. Taktik. Bajan tu nak pandai taktik tu, tahu wasit tu nak kalau abang main tadi tu. Entahlah. Nah. Wasit salah nah. Asli tu. Memang itu. Salah kan gol nah. Tu isan wasit bang main dia tu. Katiak lai baik lo bajan. Katiak lai kana gol amuah. Jatuah. Tahu takili kaki tu ah. So, ebek, bak. Harusnya mah taktik tu lah sana. Nah, isan wasit tu, bah. Ngeri isan. Pelanggaran. Memang pelanggaran. Tapi paja tu lebar. Katiak tu. Hampir sama rabah. Padahal orang ka gol kan. Awak. Itulah. Tahu cara main. Pamain nan lamo bana mangili bola. Oper, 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 oi. Oper, bah. Ka ma nembak bola tu, ah? Arak ni panjang aja. Balakang gawang aja arak. Alah, lamo. Lamo bana. Ah, kan iyo tu ah, dapek lah saya. Ah, siang ya. Kan kosong lah kita lah. Lamo bana ka maambiak bola mu. Iyo, oper sampai. Ah, itu dapek lah, nyangkang lah. Ah. Ah, caliak be tu. Arak lah capek, oi. Kalau aden main ah, mantap. Kiper nan batele-tele wakatu manangkok bola. Ba, kipernyo tu. Eh, iko mandua kiper nemu ko. Saketek lai lah ditangkoknyo tu nak. Diawe mula nak tu, tu lah. Digemai, digemai nyo. Ah, kiper tu. Iko adonyo di kiper tu ah. Kalau bola ko bola, bola nan sedu tu ditangkok. Kiperan dia tu. Amak lah kiper ke paja tu. Jadi itu lah nangkok geram dia lah andi. Manyasar tu jauh. Kalau final ko. Ah, kiper. Kancing. Sinyal hilang wakatu manonton bola. Oi, hilang sinyal. Bah, hilang itu. Tu jan manang kejang tu. Oi, batele. Ah, nak muah, nak muah, nak muah. Oi, oi, iyo, nak sinyal hilang. Sinyal awak mati. Awak ambayia lah talambek nak tu. Ah. Baik tu baca dulu nak. Ibalek bisuak lo lah nonton. Mati yo lah. Iko semi kawan ah. Bialah lah, yo. Tu baca dulu lah. Itu murah lah. Murah lah. Itu murah lah. Beli aja. Babeda pamain kesukaan sampai batangka. Oi, ba pamain ang tu. Galeh pamain ang. Apo lo tu? Kanai senggol saketek ni. Itu di ma ditransfer di klub ang tu, bak bodoh nak. Oi, oi, lah jaleh tu, adi saliang tu kaki pamain. Pamain nak tahu, pamain nak tahu manga pamainan. Di ma transfer yang, oh, pamain. Pamain SSB banyak cucuk baru je pamainan di klub profesional. Tio. Nak tahu manga baca. Bubar tu, keluar tu, lama bana kanai senggol saketek banyak. Pamainan lah gali ah. Bubar ah.